Kei Aotearoa nei te tangata, ko ia te perehitini o te whenua 1.3 piriona tāngata te rahi. Nā te iwi Māori tonu te perehitini o Haina, a Xi Jinping, i pōhiri ki te whare o te Kāwana Tianara i te rā nei. Ko Haina te whenua kaha o te ao ki te hoko taputapu nō whenua kē. Ko ia hoki te mākete nui ki Aotearoa nei, ā, 10 piriona tāra te uara o ngā mahi hokohoko i waenganui i a tātou ko Haina ia tau. Ko tētahi o ngā take i tae mai ai te Perehitini o Haina ki konei, he whakapakari i te hononga tauhokohoko i waenganui i a tātou.